Feria quarta, infra hebdomadam duodecimam per annum. Salvete, sum Nelson Medina ordinis predicatorum, eces lexio sancti evangelii, secundum Mateum. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis, attendite a falsis profetis, qui veniunt ad vos investimentis ovium, intrinsecus autem, Sunt lupi rapaces. A fructibus eorum coniocetis eos. Numquid colicunt de spinis uvas, au de tribulis ficus? Sic, omnis arbor bona fructus bonus facit, mala autem arbor fructus malos facit. Non potest arbor bona fructus malos facere, neque arbor mala fructus bonos facere. Omnis arbor, que non facit fructum bonum, excidetur, ed in mititur. Igitur, ex fructibus eorum conoctetis eos. Verbum Domini. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos: Cuidado con los falsos profetas. Se acercan con piel de oveja, pero por dentro son lobos rapaces. Por sus frutos los conoceréis. A ver, ¿acaso se cosechan uvas de las zarzas o higos de los cardos? Los árboles sanos dan frutos buenos, los árboles dañados dan frutos malos. Un árbol sano no puede dar frutos malos, ni un árbol dañado dar frutos buenos. El árbol que no da fruto bueno se tala y se echa al fuego es decir que por sus frutos los conoceréis. Palabra del Señor. Proségete apoton pseudo profeton, hoitines erjontai prosimas, en endumasin probaton, esocendeis harpages. leucoi carpon Apoton carponauton, epicnoseste autus. Μέδι σου από ακανθόν στα φυλάς ε από τριβόλων σου mm -hmm. Ήτος παν πανδέντρων αγαθών καρπούς καλούς χουποιέι. Το δε σαπρών δέντρων καρπούς πονερούς πολλέι. Ούτε να τα δέντρων αγαθών καρπούς πονερούς πολλέιν, ούτε δέντρων σαπρών carpus calus poien. Pan dendron, me poiun carpon calon, et copte tai, cae eis puru valetai. Arage, apoton carpon auton, epignos est Thea autus. Hologos tu curiu. Dominus boviscum, benedicat vos omnipotens Deus. Pater et filius et spiritus sanctus. Amen. Benedicamus Domino. Deo gratias.